Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão halo enkontru ho Ministru Planu Investimentu no Estratéjiku, Ministru Obras Públiku, Ministra Finansas no mós IFC World Bank, hodi haree projetu abitasaun no projetu ba Aeroportu Dili i aeroportu sei halo revizaun. Ami ko'alia Primeiru-Ministru, AFC. Karik ida-ne'e mós sei koordena ho sira husi AFC ne'e rasik. Sei review, sei hamutuk sei review i sei lidera husi Finansas, ne'ebé, ou instánsia ne'ebé terkait, ke ligasaun projetu. Karik ida-ne'e mós faz parte mós ba preparasaun ba apartamentu? La, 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 ya. Preparasaun ba MCR, Ministru Estadu mai, sei aprezenta Konsellu Ministru ne'ebé, hanesan pura infraestrutura, AFI, Konsellu Administrasaun Infraestrutura, sei haree buat ne'ebé ami bele rezolve através de infraestrutura. Exelénsia, tanba ita mós hatene katak aeroportu ne'e rasik hetan ona apoiu i além de ne'e mós ita asina ona nota de apoiu, sin. Husi Japaun rasik i husi, sin, husi tanba ne'e, sei hatene karik ninia review, nia design, ne'e importante.